Hello, hello guys, ni hahandi nyene muri Shingiro TV, ni wawundi nyene muri kumwe, uca uvyumva nawe, uca ubibona, ukimubona uca umwumva, ni Diane Kofi batazira mane ke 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 kurya nyene ubizi, ni wawundi nyene, hakuna kubadilika. Mbo ama uno musi rero tugomba tuyage ku kiganiro yo bantu b'Imana, ni hatari ya wenye ndoa, wenye ndoa jamani, ye. Uno musi biraryoshe muri Shingiro TV, reka tuyage rero. Hama urazi ikintu nagira nkorereko? Impamvu mvuze ko uno musi tuyagire kw'abo bantu, nukuri je nagomba tuyagire kw'abo bantu bivanye nande na parrain marraine, parrain oye, marraine oye, nibo ngira tuyagireko. Ama mariage araba, ama état civil akaba, nawe uca uvyumva, ama dot, ama pré-dot, ibintu nk'ivyo, tutibagiye parrain marraine. Je nibo ngira nyagireho gake kabaye ndabarabire parrain marraine. Ndabarabire muri Shingiro TV biriko biragenda neza, n'uburyohe kwenda mbere. Ahama guys, abantu mwubatse n'abatubatse mwese mucumvirize kino kiganiro. Ama hariyo abantu usanga turateguye ubukwe, muri umusore n'inkumi canke monsieur madame, murateguye ubukwe, mwamara kubutegura ukaza wumva rero umugabo neza na neza cyangwa umugore neza na neza ari uca yinamura ngo je nije ndagutorera marraine. Ngomba ndabakebure bantu b'Imana, pana kuza muremera. Itorere marraine wiyumvamo, itorere parrain wiyumvamo. Wava wiyumvira ngo mbega Diane Maneke abivuze kubera iki? Hari impamvu nyene ndabivuze uno munsi. Parrain marraine uno munsi ngira ndabakorereko, ndabakorerako tu guys, les messieurs madame canke umusore n'inkumi, fais attention mon cher ami kuri parrain marraine. Mbo urumva hari uca usanga ati ngo aramutoreye umu parrain cyangwa ngo aramutoreye umu marraine, kumbe ugasanga wa mu parrain yagutoreye, par exemple ugasanga umudame aragutoreye ngo je ndashaka naka haba ari wakubera parrain, kumbe ntuzibanga riri muri wa mugore wawe amwe na parrain. Cyangwa ukaza wumva umugabo neza arinamuye abwira umugore ngo je shaka chéri, tena muri keya muri muzi ile nguvu, ariko aragutoza ivyo agutoza asha aza ari romantic, nawe uca uvyumva, aguha keya, akubebeza, uca uvyumva nawe, ushushu baby, urabona honey, urabona sweetheart, urabona my love, urabona my dear, urabona elelelele, ah mbaka ukiyumvira hari iki, urabona chouchou baby, bébé chouchou, biki n'ibiki, akakwita amazina atandukanye. Nkeneye aba ari je ndagutoza umu marraine, kumbe wa mu marraine ni wa quelque chose yiwe, Kumbe ni wa côté y'umugabo, kumbe ni waki wewe navyuzi. Mu Kirundi kiza bavyita abahabara. Sinenya kurivuga kuko musevye abahabara murabizi, simunabijua. Mbo ukaca usanga aragutoreye umu marraine, kumbe wa mu marraine umugabo wagutoje n'umuhabara w'umugabo wawe. Wewe rero kubera ko yakwise amazina yose, ama chouchou baby, amazina yose nadondagura, ukaca winjira muri mood, ukabona "Ah, reka nemere ivyo bébé John ambwiye, reka nemere ivyo bébé Ibra ambwiye, reka nemere ivyo bébé Robi ambwiye", ukaca wemera. Weme rero ikizobandanya ni giki? Murahejeje mariage, murahejeje état civil, murahejeje dot, murahejeje pré-dot, murabanye, uratanguye rero uri mu nzu, umugabo ntarataha. Allo chouchou baby, amazina yakwita, mbega uri chéri kwamase? Nawe uca uvyumva, twebwe abadamu nyene tumeze nyene, umugabo yatevye gutaha. Harya rero na cane cane kuri barya bubakanye, ari umusore n'inkumi, bakaca bubakana baba bakiri muri keya, muri mood. Harya rero abagishaka kumenya ati: "Mbega umugabo wanje atasa ngapi? Sishobora gufungura umugabo ataraza." Ugashuha nyene, kandi yaragutojeje. Urumva nawe cumva ko yagutojeje mu marene. Uratanguye rero: "I chéri, mbega uriye?" Yo, umugabo nawe amazina yakwitse: "Hani, ndaje, naciye gatoyi kwa marraine wawe, najye kumuramutsa." Ehe, utalamba omo, ndabigutuye. Ewe, uzotahira uko nyene, baza barakubwira ngo: "Naciye kwa marraine, naciye kwa marraine." Urakoma, marraine anaenda na mzigo wako kure. Rero kubw'ivyo twirabe neza, twisuzume kandi ubugira kandi apara kuza baradutorera ba marraine cenye badutorera ngo ba parrain, nibikunde. Wewe icyo umutima wawe uzoshima, uwo umutima wawe uzotora, haba ariwo utora. Bizoba biryoshe neza kandi bizoba bimeze neza, nivyo vyiza, eh? Apara kuza baragutorera, oya. Bagutoreye umenye ni wa quelque chose kazi kawe. Rero kubw'ivyo ni ukwitorera bamama beza, abapapa beza, haba ariwe witorera. Nuko rero uno musi nico kiganiro nashatse dukorereko, twihanure, duhanure n'abandi, duhanure parrain, marraine, tubakorereko. Uno munsi turabakoreyeko, nibaze yuko batazosubira, nibaze yuko na wewe utazosubira kwemera ko bagutorera.